Mothoeso madume tseno ke dikgang tsa loleme la Setswana tseo di tlisediwang ke o Tshepile Mokate mo Platinum Northwest TV tla re lebelele tseo di tlhomileng kwa setlhoeng. AgriHub e simolotse semmuso mo letsatsing la gompieno. Mo go tse dingwe, tiro ya Lefapha la Dipatlisiso tsa Bosenyi e lebisitse kwa go tshwarweng ga babelaelwa ba le 8. Tla re simolole ka tsa mono porofenseng. Puso ya porofense ya Northwest le Yunibesithi ya Bokone Bophirima di simolotse semmuso porojeke ya AgriHub e leng letsholo le le tsweletseng le le ikaeletseng go samagana le dikgwetlho tsa tshireletsego ya dijo le go nonotsha go itshokelana ga temothuo mo porofenseng eno. Tonakgolo ya Northwest Lazarus Kagiso Mokgosi o ne itsise lenaneo leno ka nako ya puo ya puso ya porofense SOPA kwa Kgotlapeomolao kwa Mahikeng. Part of our poverty alleviation programs in rural communities will include working hand in glove with the Northwest House of Traditional and Khoisan leaders under the stewardship of the Department of Agriculture and Rural Development through AgriHubs in collaboration with the Northwest University, Agricultural Research Council, and other stakeholders. This objective is primarily aimed at driving agricultural development to empower emerging commercial farmers while contributing to a sustainable economic growth to address high poverty levels at rural communities and in the districts such as Dr. Ruth Sohomotsi Mompati and Ngaka Mudire Molemo. On Monday, Madam Speaker, next week, I will be launching a flagship program of this initiative at the University Molelwane Farm in Mafikeng. Ga re tswelela pele ka tsa mono porofenseng, tirisanommogo ya Lefapha la Dipatlisiso tsa Bosenyi le setlhopha sa British Trio e lebisitse kwa go tshwarweng ga babelaelwa ba le 8 ka Labone le Labotlhano mo bekeng e fetileng kwa Atteridgeville kwa kgaolong ya Scandaf le kwa motseng wa Majakaneng ka ntlha ya go nna le sejanaga se go belaelwang se utswitswe, bogodu, go gapa dijanaga ka dikgoka le melato e mebedi ya polao. Captain Mpho Manyoba o tlhalosa go ya pele. Go begilwe fa botlokotsebe bo dirilwe monongwaga ka Ferikgong ke gore January. Dipego di re sepodisa se ile sa emisa koloi e tshweu ya Isuzu e go belaelwang e ne e utswitswe mme mo go yone ga kopelwa banna ba bararo. Dipatlisiso di ile tsa ba lebisa kwa Scandava section ko motseng wa Majakaneng ko ba kopetseng banna ba 5 ka Labotlhano mo mosong. Go begilwe fa ba latofadiwa ba ile ba thukutha morekisi wa kgwebopotlana a tswala makete go ya gae maitseboa ka ura ya bosupa ka Laboraro. Dipego di re ba ile ba mo tseela vene ya Isuzu, madi le mogala wa letheka wa Samsung o go sa buiwang gore ke o feng. Sepodisa se begile fa balatofadiwa ba thuntshitse mong wa molatofadiwa jaaka bone mme ba mo thuntshitse ka phoso. Ba ile ba mo rwala jalo go ya ka dipego ba solofetse gore o tla itharabologela. Go begilwe fa a ile a neela mowa mme balatofadiwa ba ile ba mo latlhela mo ditlhatsaneng tsa motse wa Majakaneng. Sepodisa se kaile fa rrakgwebo potlana wa dingwaga di le 55 ke gore 55 le ene a ile a bolawa a latlhelwa moso o latelwang gone ko ditlhatsaneng tseo. Babelaelwa ba babedi mo go ba 5 go begilwe fa e le maAforika Borwa ba dingwaga 32 le 33 mme ba bararo e le batswantle ba Mozambique ebile ba sena bodudi ba molao mo Afrika Borwa. Major General Patrick Asaneng, moeteledipele mogolo wa sepodisa nakwana, o itumeletse tiro entle e ya sepodisi
ya go lepeletsa balatofadiwa ka tsela ya molao o begile fa go sena ope yo tla tlolang molao sepodisa se be se mo itlhokomolosa. Re di wetsafatsa mono porofenseng ga jaana re tsena mo go tsa bosetšhaba. Batsadi ba porofense ya KwaZulu-Natal ba rotloediwa go se pateletse bana go ya dikolong ka nako ya maemo a bosa a sa itumediseng. Mokhuduthamaga wa puso ya kgolagano le merero ya setso, COGTA, o ne dira boikuelo jono morago ga tlhagiso ya kgonagalo ya dipula tse di maatla le tsa matlakadibe tse di ka bakang merwalela. Tlhokomediso ena e tla ka mora dikgohola tse fetileng tse ileng tsa tlalega maphelo a 11 tsa senya matlo ebile sephetho moo ho ileng ha kwala ditsela tse ngata ka hare ho masepalamoholo wa eThekwini. Karabelong ya batsa bolipi Buthelezi o thakgotse le ho kenya tshebetsong sehlopha sa tsamaiso ya dikoduwa ka hare ho profense. Tla jaanong re tswelele pele ka tsa boditšhabatšhaba. Moporesidente wa naga ya Guinea-Bissau Umaru Sissoco Embaló o tshoseditse ka go leleka kemedi ya sepolotiki ya Economic Community of West African States fa gare ga kgotlang ka letlha la bofelo la paka ya gagwe ya boporesidente e simolotseng ka ngwaga wa 2020. Kganetso e supile fa paka ya gagwe e fedile mo bekeng e fetileng fa kgotlatshekelo ya makgaolakgang ya bosiamisi e beile gore e fele fa lwetsi a tlhola malatsi a le 4. Moporesidente wa Guinea-Bissau eleng Umaru Sissoco Embaló ya ileng a dula le ho etella pele Economic Community of West African States eleng ECOWAS ka bokgutshwanyane ho tswa bohareng ba selemo sa 2022 ho isa ho bohareng ba 2023 o phatlaladitse dikgetho di buseditswe morao ho baka la 30 Pudungwana. ECOWAS e boletse tlalehong hore ne hlophisitse morero ho tloa ka la 21 ho isa ka la 28 Hlakola. Tshebedisano mmoho le kantoro ya kopano ya matjhaba bakeng sa bophirima ba Afrika le Sahel, ECOWAS, ho nolofatsa tsamaiso ya dikgetho tsa selemong sena. Dikutlafatsa boditšhabatšhaba mme re tsena mo go tsa kgwebo. World Bank e kaile fa Afrika Borwa e tshwanetse go fedisa morwalo wa yone o feteletseng wa taolo le gore puso e tlhoka go fetola melao ya yone ya bantsho BEE. Polokelo eno e tlhalositse fa puso e tshwanetse go tlosa melao e thibelang kgolo ya ikonomi. Go ya ka polokelo, melawana ya matlafatso ya bantsho le mananeo a thusang ka tlhamalalo jaaka tlamelo ya madi, go fokolediwa lekgetho le go katisa badiri di kgoreletsa bokgoni jwa tsamaiso ya puso, segolobogolo badiredi bagolo ba selegae. Dikutlafatsa kgwebo mme re tsena mo go tsa metshameko. Confederation of African Football CAF e simolotse sekolo sa kgaso sa CAF le lenaneo la batsamaisi ba thelebišene kwa Johannesburg le le ikaeletseng go tokafatsa boleng jwa tlhagiso ya thelebišene le maemo a kgaso ya kgwele ya dinao ya Aforika. Thulaganyo eno e tsamaelana le pono e tlhalositsweng ke moporesidente wa CAF, Dr. Patrice Motsepe, go tlhatlosa kgwele ya dinao ya Aforika go ya kwa maemong a kgaisano le bokgoni jwa lefatshe. Ha ile hantle tlhodisano ya pele ya CAF, Total Energies CAF African Cup of Nations, e hohela bathaselli, batshehetsi le babohi ba kgahlehang ba fetang 1.4 bilione, mme bokella digital streams tse bilione tse 2.2. E beha hara diketsahalo tse 4 tse hodimo tsa bolo ya maoto lefatsheng ka bophara. CAF Broadcast Academy e tla tsepamisa maikutlo ho ntlafatseng ditsebo tsa batsamaisi ba dithelevishene, basebetsi ba dikhemera, bahlahisi, batsamaisi ba dipaka tsa phatlalatso le diofisiri tsa bohokahanyi le phatlalatso, bahlalosi le ditsebi tse ding tsa bohlokwa tse tsamehang kapa tse amehang phanong ya ditaba kapa dikahare e leng content nakong ya dilemo tse 2. Sepheo sa mantlha ke ho netefatsa hore bolo ya maoto ya Afrika e latela maemo a lefatshe a hodimo haholo ho phatlalatsa le mekgatlo e 10
54 ya maloko a CAF. Mo go tse dingwe tsa metshameko, mokatisi wa setlhopha sa Mamelodi Sundowns, Miguel Cardoso, o kaile fa sa tlhoma mogopolo mo sekgaleng sa dintlha di le 18 mo go Orlando Pirates e leng mo maemong a bobedi mo Betway Premiership. Sundowns e ne ya fenya Kaizer Chiefs ka nno e le 1-0 ka ntlha ya go nosa noga ga Lucas Ribeiro fa Pirates e ne ya fengwa ke Marumo Gallants ka dinno di le 2-0. Ka jaanong re di wetse ka tseo di itlhomileng kwa setlhoeng. AgriHub e simolotse semmuso mo letsatsing la gompieno. Mo go tse dingwe, tiro ya Lefapha la Dipatlisiso tsa Bosenyi e lebisitse kwa go tshwareng ga babelaelwa ba le 8. Re di wetsa fa mogaetsho go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang ke o tshepile Mokate, Mothweso, sala sentle.